Ano kisa chubadi lukurok. Ano jotono khairok tongkha hwnkhe lukurok ano kisa chubadi. Bo bui kahai kheno kolok kotor khe tongo buchung. Hwnkhe chwng tini sokpailaijak Joychandra kami nongno bono. Tamo area nongno? Chini bo Mandai da, Mandai. Na Wakhinagar? Wakhinagar. Wakhinagar. Hwnkhe yang Chakma gana, yang khe Burakha gana na? Jesphang kali juta. Yang phaila kukui ro aswk phaila. Sada saya kong. Hilik jago ta. Juta ta kari gadi. Nwng tong di bini ama logi o. Kwlai rok da thano. Bwkhanai rok kok kok bini? Bwkhanai kok. Bwkhanai kok na. Bisire bak hwnkhe bini abo tabuk jebo kosto manjak tongmani hwnkhe bohok. Bohok. Bohok bisi problem manjago ta. Tamo tamo yakung pholima rok sa sa. Bachai rok maya wngwi. Bachai maya, bwsak hili gotana bisi. Class o pori hinkha no? Eight o da? Eight o. Bo school o? Burukha o. Burukha o. Hostel se tongo nang na? Tei chwng nugwi mankha kukui, kukui Lilina. Bini boyes bwswk se wngkha no? 14. 14 bosor. Hwnkhe chwng nugwi mankha bini bwsak joto pholijak, yakung pholijak, tei mwkhang bo pholijak. Ego ta chwng kisa chubachu mankhe chata. Mankhe chata. Norok teisa naiphinani bagwi na? Teisa naiphina bagwi. Nini yango rang puisa bo kwrwi kha hwnkhe. Yango chubachu naita. Mankhe ba belai chao ta hai da. Abono bini ama saka chini Tiprasa rokno mankhe ba chao borok nukhung chukyani bagwi abo hai khe chwng jora lachi bo lachiya hai khe chwng ma sanlaijago hwnkhe chwngbo amo haino lachi bo lachiya hai kheno chwngbo video ma khlaijago chini Tiprasa rok. Kisa misa phano abo hai khe thansa khe chubalai khe chwng bono kaham khe doctor phunugwi manai phaidi chwng thansa khe chubalaino chini kukui no je mansak yak kuar kha kuar khe chwng chubalaino. Hwnkhe kukui nwng porina muchung khuna? Nwng poriwi tamo wngna muchung? Borok kotor wngna muchungo. Ano kisa chubadi lukurok. Ano jotono khairok tongkha hwnkhe lukurok ano kisa chubadi. Jotono. Bo bui kahai kheno kolok kotor khe tongo buchungo. Belai khe khairokha bini kok khwnawi kukui bobo bui hai kheno poriwi kolok kotor wngna muchungo. Bwrwi hinphano bini bo imang tongo. Abono abo hairok nukhai belai khe kha khamo, belai dukho nango chini Tiprasa rok. Omo hai khe mang nukhungo bemar rok kwphal lai khe chwng nai manlaijaya. Hwnkhe belai dukho nango ang o jorao. Chwng middle class borok rok nukhungo chakri khainai rok se omo hai hotat se wngkhe nai maya. Hwnkhe borok tangwi chanai, laba rai chanai, hwnkhe bahai khe nai mansinai ba. Haiphano bongni je pharisak borok naikha, hwnkhe tabuk suk sukliya wngwi se ano sahormani. Hwnkhe abono ang bo norokno sanai bongni nukhungni wngwi, kukuini wngwi tei ani wngwi phaidi chwng je mansak kebono to chwng jor khlai manya. Hwnkhe je mansak chwng bini bagwi chubalai.